Изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ. Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕй хъуамӕ рох ма уа, Ирыстоны рӕсугъд фидӕны тыххӕй йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы хъайтарты нӕмттӕ. Уый нысанӕн телеуынынад ӕрвылаз дӕр бацӕттӕ кӕны сӕрмагонд проект. Афтӕ уыд ацы аз дӕр. Ахуырдзаутӕ ӕрдзырдтой августы цаутыл ӕмӕ Ирыстоны фыртты хъӕбатырдзинадыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ. Хъайтар 0 0 0 ацы патриотикон зонадон-хъомыладон проект ныр цалдӕр аз ӕнтысынӕй ӕххӕст цӕуы паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы». Йӕ сӕйраг нысан у 2000 азы августы цаутыл дзурын, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр ма рох кӕна, Ирыстоны адӕм цы зындзинӕдты сӕртыл рахызтысты ӕмӕ абон цы сӕрибар бӕстӕйы цӕрӕм ӕмӕ нын уыцы сӕрибардзинад чи ӕрхаста, уыцы хъайтарты. Алӕвӕрды автортӕ сты Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григори. Хъыгагӕн, иу хатт мӕ дзурын, ахӕм истори нын ис, фӕлӕ нӕхи кӕцӕй фӕндыдис, цӕмӕй нын ахӕм истори уа. Кӕцӕй нӕ фӕндис, цӕмӕй алы аз, азы мидӕг цалдӕр бон мысӕм, куыд трагикон бонтӕ, афтӕ. Бӕргӕ нӕ фӕндис, цӕмӕй уыдон уыцы бонтӕ мах фейерверктӕ уадзӕм, уыцы бонтӕ гуырӕн бонтӕ нысан кӕнӕм, чындзӕхсӕвтӕ нысан кӕнӕм, уыцы бонтӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, хъыгагӕн нын нӕ сценарий, куыд ӕй зӕгъын, нӕ царды сценарий нын гуырдзы фӕивта ӕмӕ нын ӕй трагикон бонтӕй байдзаг кодта. Проекты хайадисджытӕ сты республикӕйы астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты ахуырдзаутӕ. Уыдонӕй алчидӕр йӕхицӕн бацӕттӕ кодта сӕрмагонд темӕ хӕсты цауты фӕдыл. Зӕгъӕм, Гӕбӕраты Хох фарастӕм скъолайы ахуыргӕнинаг радзырдта, уӕды уӕззау рӕстӕджыты нӕ рынчындоны дохтыртӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый фӕдыл. Уыдон сӕхи цардыл ӕнӕаудгӕйӕ ӕхстыты бын ирвӕзын кодтой адӕмы. Рынчындоны уыд ӕхцон рынчын. Уыд ууыл ныккӕндмӕ фӕхостой. Ӕрӕвнӕлдтой ныккӕнды операцион хай бацӕттӕ кӕнынмӕ. Уӕдмӕ знаг рынчындон систа нысанмӕ. Талынг, ӕвадат. Фӕлӕ домбайзӕрдӕ дохтыртӕ цӕттӕ уыдысты тохмӕ. Сценӕмӕкӕсджыты хсӕн сты 2000 азы августы хӕсты хайадисджытӕ ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ йӕхи цӕстытӕй чи федта, уыдон. Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ хъаргӕ радзырдтӕ ӕнӕцӕссыг никӕй ныууагътой. Цхуырбаты Дана Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг та радон хатт адӕмы зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, ӕстӕм августы Тъбетӕй горӕтмӕ ӕрхизӕны цы хабӕрттӕ ӕрцыд, уыдон. Уым милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд цы хъайтардзинад равдыста, уый рох ма хъуамӕ уа. Горӕты сӕрмӕ, Тъбеты хъӕуы кӕрон, тӕссаг ӕмӕ ахсджиаг позицийыл. Ууылты горӕтмӕ бырста Гуырдзыстоны иууыл цӕттӕдӕр хӕстон бригадӕ. ОМОН-ы лӕппутӕ чысыл къорд уыдысты. Сӕ бон бригадӕ ӕмӕ танктӕ бауромын нӕ бауыдаид. Фӕлӕ нӕ уыд фӕстӕмӕ алӕууӕн. Горӕты сабитӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ уыд. Куыдфӕндыдӕр ызнаджы ӕруромын хъуыд, цӕмӕй уал сабитӕ ӕдасдӕр рӕттӕм баирвӕзтаиккой. Цхуырбаты Азӕмӕт ӕмӕ Уаниты Валерия проект «Дзырд-ы финалисттӕ» бацӕттӕ кодтой радзырдтӕ Джиоты Азӕмӕт, Багаты Амиран ӕмӕ Галуанты Олегы хъӕбатырдзинады фӕдыл. Уыдон кӕд 2000 азы уыдысты хӕрзчысыл ӕмӕ сӕ хъуыды дӕр нӕ кӕнынц уыцы хабӕрттӕ, уӕддӕр цымыдис кӕнынц нӕ историмӕ. Галуанты Олегы тыххӕй нӕ агуырдтон интернеты бирӕ информаци. Мӕхицӕн текст ныффыстон, мӕ читӕ зыдтой, уыдон дӕр фарстон. Мӕ сӕрмагондӕй ацы алӕвӕрдмӕ сцӕттӕ кодтон текст. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у мӕ нӕрӕзгӕ фӕлтӕр зона, нӕ хъайтарты кӕй тыххӕй сарӕм сыгъдӕг арвы бын. Джиуты Азӕмӕт ӕмӕ Боготы Амиран сты геройтӕ. Уыдон куы нӕ уыдаиккой, уӕд мах астӕккам нӕ лӕггам. Хъыгагӕн, 2000 азы августы фӕмард бирӕ хъайтартӕ. Уыдон сӕ фӕстӕ ныууагътой сӕ хоты, фсымӕрты, хъӕбулты, цардӕмбӕлтты ӕмӕ ныййарджыты. Уыдон дӕр хайад райстой алӕвӕрды. Нӕ республикӕйы адӕмон артист Хаситы Сослан та сыхӕс кодта зындгонд зӕрдӕмӕхъаргӕ зарӕг «Саударӕг мад». Проекты хайадисджытӕн ӕмӕ уазджытӕн арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» директор Хъазиты Хатуна. Нӕ студийы уазджытӕ сты структурӕты кусджытӕ, афтӕ ма ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ алкӕцы фадыджы кусджытӕн дӕр сӕ бон куыд уыдис, афтӕ знаджы ныхмӕ лӕууыдис. Цыт ӕмӕ уын кад алкӕмӕн дӕр сӕрмагондӕй. Не хсӕн абон ис ныййарджытӕ, кӕцытӕ цӕргӕбонтӕ саутӕ скодтой уыцы хӕсты аххосагӕн. Ӕнусон кад уын, ахӕм хъӕбатыр фырттӕ кӕй схъомыл кодтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ уӕ номӕй Ирыстоны ныййарджытӕн зӕгъын бузныг. Ахӕм фырттӕ кӕй балӕвар кодтой, ахӕм гоймӕгтӕ кӕй радтой Ирыстонӕн. Алӕвӕрд сисыны фӕстӕ проекты хайадисджытӕ телеуынынады директоры номӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Нӕ телекӕсджытӕн алӕвӕрдмӕ сӕ бон бакӕсын уыдзӕн ӕстӕм августы ног хабӕртты фӕстӕ. Бязырты Стелла, Куыдзейты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Цымыдисон ӕмӕ активон лагерон цард. Ахӕм хъӕлдзӕг рӕстӕг нӕ фӕсивӕды иу хай ӕрвиты Дзауы районы этнографион лагеры. Уырдӕм абон фӕуазӕг хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Джиоты Алан ӕмӕ бынаты базонгӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн улӕфынӕн цы уавӕртӕ арӕзт ӕрцыд, уыимӕ. Йемӕ уыд нӕ къорд дӕр. Ныр дыккаг мӕй Дзауы районы иууыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы сӕ сӕрдыгон улӕфты бонтӕ ӕрвитынц не взонг фӕлтӕры иу хай. Спорт ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы комитеты хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд этнографион лагерь. Абон ардӕм фӕуазӕг хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Джиоты Алан. Уый аныхас кодта сывӕллӕттимӕ ӕмӕ сын федта сӕ уавӕртӕ. Я думаю, что здесь абсолютно нормальные условия содержания для детей, но я не считаю сами условия важным. Для меня важнее та атмосфера, которая здесь есть, а эта атмосфера, безусловно, является очень дружелюбной. Вы сейчас планируете принять участие в турнире? Ну, участием в турнире это назвать сложно, но в любом случае пару раз по мячу мы ударим, это точно. Сом кӕронмӕ бахӕццӕ уыдзӕн лагеры дыккаг поток ӕмӕ та ногӕй ардӕм ӕрцӕудзӕн улӕфынмӕ ног фӕсивӕды къорд. Комитеты сӕргълӕууӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй фыццаг фӕнд кодтой ӕрмӕст дыууӕ къорды баулӕфын. Ӕртыккаг поток хъуамӕ ма уыдаид, фӕлӕ фыццаг потокмӕ президент куы ӕрбацыди, уӕд ныхас кодтам уымӕ, куыд цӕуынц кӕстӕртӕ, фӕндыд сӕ, ныхас кодтам ӕмӕ ахӕм тынг бирӕ фӕнды кӕстӕрты сӕмӕ райсошы лагеры ӕмӕ нӕ бахъуаджы ӕртыккаг поток дӕр саразын. Сразу ныфс радта, кӕд афтӕ у фарста, уӕд ӕз дӕр дам сараздзыстӕм, цӕмӕй дам ӕртыккаг потокмӕ дӕр кӕстӕрты ракӕнӕм. Скъолайы кары сывӕллӕттӕ ӕрвылбон дӕр сӕ рӕстӕг ӕрвитынц пайдаимӕ ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй. Лагеры организатортӕ развӕлгъау бацархайдтой, цӕмӕй лагерон цард уа цымыдисон. Ардӕм ӕрцӕуынц алыгъуызон ахуыргӕнӕн лекцитимӕ ӕмӕ культурон хиирхӕфсӕн мадзӕлттимӕ не хсӕнады зынгӕ архайджытӕ. Абон дӕр лагеры фӕзуат цӕттӕ кодтой концертон программӕмӕ. Цалынмӕ сывӕллӕттӕ хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕгимӕ хӕлар ныхас кӕнынц ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ дзурынц, уӕдмӕ сын хӕринаггӕнджытӕ цӕттӕ кӕнынц хӕрзад сихор. Ӕрдзы хъӕбысы сывӕллӕттӕн ис хорз аппетит ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цы рцӕттӕ кӕнынц, уымӕй ницыуал баззайы. Уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕринагаразджытӕн вӕййы ӕхсызгон. Абон нын сихормӕ ис рагу с мясом, свежий салат, сок ӕмӕ фруктытӕ. Дарддӕр ма нын вӕййы пайда ноджы олник ӕмӕ ужин. Олникыл та сывӕллӕттӕ вӕййы пайда печенье, напиток, какао ӕмӕ стӕй та вӕййы пайда фруктӕ. Уый олникыл. Стӕй та вӕййы пайда ужины, значит, чахохбили гречкаимӕ, карчы дзидза гречкаимӕ. Цхуырбаты Давид нырма нӕ ацыд, фӕлӕ мысы лагерон цард ӕмӕ йе мбӕлтты, кӕцытимӕ ам схӕлар. Гӕнӕн куы уаид, уӕд ма ӕртыккаг къордимӕ дӕр ӕрлӕууин, зӕгъы уый. Мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыдис, уымӕн ӕмӕ бирӕ ӕмбӕлттӕ ссардтон, ӕмбӕлттӕ навидауреди различные конкурстӕ нын уагътой, кӕцыдӕр горӕтӕй нӕм цыдысты, МВД-йӕ УБЖ нын ауагътой. Маджы мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Иуыл тынгдӕр та фӕцыди турниртӕ, бирӕ веселый сорттӕ турниртӕ кӕдӕм стауды. Ӕртыккаг потокмӕ дӕр разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон ӕмӕ активон лагерон цард, балцытӕ, конкурстӕ, лекцитӕ ӕмӕ ӕндӕр хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Плиты Яна, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Хъӕууон цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕрогдӕр кӕнын, уый тыххӕй ныртӕккӕ куыст цӕуы Знауыры районы хицӕн хъӕуты. Арӕзт цӕуынц фӕндӕгтӕ. Ныр та районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ Чъимасы хъӕумӕ уадзынц нуазыны дон. Ӕмӕ сын сӕ архайд бынаты федта нӕ исӕнгурд. Знауыры районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ кусынц районы цалдӕр хъӕумӕ нуазыны дон бауадзыныл. Ацы бонты кӕронмӕ фесты Бахъаты хъӕумӕ 1070 метры дӕрддзӕджы дон бауадзыны куыстытӕ. Ныры рӕстӕджы та кусынц Чъимасы хъӕумӕ дон бауадзыныл. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр сӕ зӕрды ис 2 бонмӕ фӕуын. Тыхсын зӕгъӕм доныл. Мӕ 1150 метртӕ хъӕуон саразӕм, дымӕ нӕуджы фӕуд кӕнӕм, иу авд уынджы куса. Мӕскуыйы фӕуыдзыстӕм нӕ кӕронмӕ. Ацы сабджын Чъимасӕн йӕхи мидӕг ӕндӕр никуыдӕм. Иу 10 хӕдзары сты мӕ уыдонмӕ. Хъӕуты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны куыстытӕм аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой июлы мӕйы. Ацы рӕстӕджы уыдонӕн бантыст 2 хъӕумӕ дон бауадзыныл. Азы кӕронмӕ ма цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ нуазыны дон бауадздзысты ноджыдӕр 4 хъӕумӕ. Нымӕнӕн план ис 4 хъӕуы ноджы фӕстӕ. Зӕгъинӕй, Партнертӕ, Балтайы, мӕ Менасихиаты. Ӕвз хъӕутӕ баззадысты заразинӕгтӕ. Знауыры районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ма ацы бонты ӕрӕвнӕлдтой Мугуты хъӕуон администрацийы территорийы сымбонд кӕнынмӕ. Кусджытӕ се ппӕт дӕр сты бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц гъӕдджынӕй. Ӕмбонд саразыны фӕстӕ сывӕрдзысты бахизӕны къулдуӕрттӕ дӕр. Тынг ӕвзӕр состояние нын уыди, фос нӕм мидӕмӕ ссыдысты, бахатыдыстӕм Знауыры администраци Гугузу Алан Тамазовичмӕ. Мӕнӕн мӕнӕ аразынц ирӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Роксумӕ райдайын скусын мӕнӕ тынг тыхсынц, цӕмӕй тагъддӕр фӕуа. Уӕлдӕр ранымайгӕ куыстытӕ хӕст цӕуынц районы ацы аз цы куыстытӕ хъуамӕ бакӕной, уыцы нывӕзты фӕлгӕтты. Тыбылты Эльвира, Куыдзиты Азӕмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Дзауы поселочы хӕрзарӕзт цӕуы ног фӕлладуадзӕн бынат. Районы администрацийы бӕстыхайы фарсмӕ цы фӕзуат ис, уый фӕстаг рӕстӕджы йӕ хуыз фӕивта. Ам сывӕрдтой тротуарон плиткӕ, бауагътой йӕм нуазыны доны хӕтӕл. Сывӕрдзысты ма дзы 2 фонтаны, рухсытӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Освещение джени, дидингутӕн джени, бӕлӕстӕджын ссадджыстӕм ӕмӕ нын 2 фонтаны, дувончик дӕр джени. Остановка дӕр нын йӕ фарсмӕ и, ӕмӕ уый дӕр срӕсугъд кӕнджыстӕм. Остановкайы фарсмӕ хъуамӕ рӕсугъд уа куыд. Радоны ххуыс нӕ хӕстонтӕй Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад чи цы уыдонӕн. Горӕты администрацийы хъӕппӕрисӕй уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт. Хайад дзы райстой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны артисттӕ. Уыдон сӕ аивадӕй сценӕмӕкӕсджытӕн цинӕнкъарӕнтӕ кӕй балӕвар кодтой, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Музыка у хӕлардзинад адӕмы иугӕнӕг ӕмӕ сын цинхӕссӕг. Киноконцертон зал «Чермен»-ы уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт нӕ республикӕйы Украинӕйы хӕстон операцийы хайад чи исы, уыдонӕн баххуысы тыххӕй. Концерт сорганизаци кодта горӕт Цхинвалы администраци. Ацы цымыдисон мадзалы хайад райстой зынгӕ артисттӕ ӕмӕ музыканттӕ. Уыдонӕн се ппӕты фӕнд дӕр уыд тохы быдыры сӕрибардзинады сӕрыл чи тох кӕны, уыдонӕн баххуыс кӕнын. Концерты фыццаг минуттӕй музыкӕйы ӕхцон зӕлтимӕ адӕм тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ сӕмбӕлдысты артисттыл. Концерты номерӕй номеры хсӕн артисттӕ арфӕйы ныхӕстӕ дзырдтой нӕ республикӕйы Донбассы хӕстон операцийы хайад чи исы, уыцы лӕппутӕн. Фӕнды мӕ стыр бузныгы ныхӕстӕ зӕгъын, уыцы концерт чи сорганизовать кодта, уыцы адӕмӕн. Ай фыццаг концерт нӕу, уыди ма чысылдӕр концерт ӕмӕ алкӕмӕн дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ бон куыд у, афтӕ хъуамӕ ххуыс кӕнӕм не фсымӕртӕн, не мбӕстӕгтӕн, цӕмӕй мосӕл мо тыхсой. Мӕ ме фсымӕртӕн то мӕ фӕнды зӕгъын, ме мбӕстӕгтӕн, цӕмӕй фидар лӕууой, нӕуи дӕр фидар лӕууынц, сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мӕ ныфс цӕуа толхоптар шту нӕ зӕрдӕйы столхоптар мӕ цыл хъуыды кӕнӕм, мӕ цыл кӕнӕм, мӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ тагъд рӕстӕджы сӕ райгуырӕн бӕстӕм, сӕ хӕдзӕрттӕм сӕ рыздӕхой нӕнизӕй, нӕ мастӕй, мӕ госӕй. Ӕйомоцини дунескӕнӕг Стыр Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Абоны концерт, абон акция арӕзт у в поддержку нӕ саг лӕппутӕ, нӕ хъайтар лӕппутӕ кӕсы хӕссын чостӕккӕ Донбассы зӕххыл сӕ фыдыбӕсты тыххӕй, сӕ сомбоны тыххӕй. Ӕмӕ стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, содӕм ӕрбастысты радтой стыр поддержка махӕн, сӕ раджы та чи хӕссы хӕфсы лӕппутӕ. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Мӕ уарзон ӕфсымӕртӕ, абон стыр тохы быдыры стут. Мӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ Ирыстонмӕ нӕнизӕй нӕ маст ӕрхӕццӕ. Фыдбылызӕй хызтут, алы хатт дӕр ӕнкъарут, мах уӕ фарсмӕ кӕй стӕм. Мах сымах ныфсӕй стӕм ныфсджын, мӕ мын уӕ сӕрӕнбон бирӕ, фидар ут. Зӕрдиагӕй йын арфӕ кӕнын. Алчидӕр уӕ хӕдзармӕ куыд ӕрхӕццӕ уа, уӕлахизӕй, ахӕм арфӕ уын кӕнын. Куы рцӕуат, уӕд та уын фӕйнӕ цагъд акӕндзыстӕм ӕмӕ фӕйнӕ зарды иумӕ абаддзыстӕм, ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсӕм, лӕппутӕ. Фидар лӕуут. Концерты ма хайад райстой цӕгатирыстойнаг артисттӕ дӕр. Артисттӕ сӕ аивадӕй барухс кодтой концертмӕ кӕсджыты зӕрдӕтӕ ӕмӕ сын кӕронбӕттӕны кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Фыццагдӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын абон концерт чи сарӕзта, уыдон организатортӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, концерт нӕу благотворительный, кӕсы концертмӕ ссӕуын. Нӕ лӕппутӕн цӕмӕй тагъддӕр тагъд рӕстӕджы сӕ хӕдзӕрттӕм рыздӕхой. Сӕриддӕр ӕвӕццӕгӕн хорз миниуджытӕ исӕн иууылдӕр ирон лӕппуты мидӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иннӕ нӕхи лӕппуты мидӕг. Ӕмӕ хӕлмӕ Багдадтан концерт, цӕмӕй уыцы концерты мадзӕлттӕ чидӕриддӕр ӕрбацӕуой, иууылдӕр ӕххуыс ма сӕрдысты, чидӕриддӕр Ирыстоны хъӕбултӕй хӕсты быдыры абон нӕ хъайтар ӕфсымӕртӕ, нӕ хъайтар Ирыстоны лӕппутӕ. Уыдон ӕххуысӕн сты ӕмӕ сын ацы концерты видео дӕр равдисдзыстӕм, цӕмӕй уымдӕрӕй феной, ӕмӕ зоной, что абон Ирыстоны адӕм ӕппӕт Уӕрӕсейы адӕм сты сӕ фарсмӕ. Я желаю, чтобы вы все вернулись домой. Мы вас все очень ждем. Очень приятно участвовать в концерте. Конечно, жаль, что такой повод у нас сегодня. И в этот памятный день я хотела бы пожелать единства, единения и народа Осетии здесь на передовой, и, конечно, нашим ребятам. Очень надоело, честно говоря, это все. Я представляю чувства и ожидания каждой матери, каждого родственника, который отправляет свое дитя туда. И мы не знаем, когда это все закончится, но дай Бог, чтобы это все как-то разрешилось уже. Плиты Яна, Гӕззаты Лена, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 6 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 33, ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 17 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27, ӕхсӕвы 17 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 31, ӕхсӕвы 2 градус. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 31, ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.